Aqyuif nyir navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov mir-a lor, aqyuif nyir deuq. Tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq. Nymrcif khawfni nymrcif nar ngaq aryamq pyeuf mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq jawrnan ngae nan uqcif taw naqli siqlaf-anr nae yaeqlaf-anr keuvni arlawq. Aerkhawfni ghawqmya pov siqlaf arciv dzaeq-ir mae arlawq. Teumirnae uqcif taw ni yaeqlaf arciv dzaeq-ir mae arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf cantae cantae haw naeqlaf maqaer, ghaq bifnaeq laf maqaer arlawq. Ghawqmya pov aernoeq naeqlaf-awr ghaq coe bifnaeq laf mirnae ngaq ha ma, ngaq-eu daefzir maqaer arlawq, ngaq ha ma gar mrcaw deuq yawqha nav maqaer, maeqhu paw le kanr nyani gharduq ghaq yawdui ma pyeuf mir-a laer aqyuif nyir deuq khawfni aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawq. Nymrcif aryamq khawfni aryamq bif-awr nae haw naeqlaf-awr nae hawr taer maqngeur daefzir lafkhoer arlawq guiqlanq pyeuf mae laer khawf jan ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqyuif nyir deuq khoertav khawfni Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of jeq laqkhaq caer jeq hawr nae Miqyaer nae zanqler paq-aer khavjeq-aer jeq maqaer mrnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr khawfni yawqha navluf khoertav javluf laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးနဲ့ ပြန်လည်ဆုံတွေ့တဲ့ အခွင့်ကိုပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီည ဆရာတော်ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အမြဲတမ်း ဓမ္မမိတ်ဆွေများနဲ့ တနင်္ဂနွေနေ့ညမှာ ဆုံတွေ့ရတယ်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေများရဲ့ အားပေးခြင်း ပြီးတော့ပေါ့နော် အသက်တာထဲမှာ ကောင်းချီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာ ကြားရတယ် မြင်ရတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ရှင်းဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မ ဒီအစီအစဉ်ကတော့ ကျွန်မ ဘာသာစကား နှစ်မျိုး ပြောတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဗမာလိုရယ် အခါလိုရယ်ပေါ့နော်။ အများအားဖြင့် ကျွန်မ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့အခါမှာ အခါလို ဝေငှတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခါလိုပဲ မဟုတ်နဲ့ ဒီအချိန်တစ်ချိန်ကျလို့ရှိရင်လည်း ဗမာလိုမျိုးပေါ့ ဗမာလို နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှမယ့် အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကတော့ ဗမာလို ကျွန်မ နှုတ်ကပတ်တော် မဝေငှလည်း ကြာပြီဆိုတော့လေ တခါတလေကျရင် စကားပြောတဲ့နေရာမှာ အားထိအားထိ ဖြစ်သေးတယ်နော်။ ဒီမှာတော့ အများ ကျွန်မ ဒီကို ရောက်လာတာ 8 နှစ်ရှိပြီဆိုတော့လေ အခါလိုပဲ ပြောတဲ့အခါကျတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ ပိုပြီးတော့မှ ကျင့်ထားရလို့ ဖြစ်နေတာပေါ့နော်။ ဗမာလိုကျတော့ ပြောရမယ့်လူလည်း သိပ်မရှိတဲ့အခါကျတော့ သင်တာပဲဖြစ်ဖြစ် ပြောတာပဲဖြစ်ဖြစ် အခါလို သုံးတာများတဲ့အခါမှာ ဗမာလို ဒီအခု နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှဖို့ ပြန်လည်ပြင်ဆင်တဲ့အခါမှာ အခက်အခဲ အရမ်းအခက်အခဲဖြစ်လားဆိုတော့ အဲ့လောက်လေး ဖြစ်တာလည်း မဟုတ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ စကားပြောတဲ့အခါမှာလေ ဘာလဲ ခလုတ်တိုက်ပြီးတော့မှ ရှာ ခလုတ်တိုက်သေးတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မ ကြိုးစားနေပါတယ်။ ဗမာလိုလည်း ပြန်ပြီးတော့မှ အားပေးစကားပြောတဲ့ ဝေငှတဲ့ အစီအစဉ်လေး ကြားထဲမှာ ကျွန်မ ထည့်ပေးပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ အများအားဖြင့်နော် ကျွန်မရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပေးတဲ့သူတွေက ဗမာလိုလည်း နားလည်တာများတဲ့အတွက် ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်မအတွက်လည်း ပြန်ပြီးတော့မှ လေ့ကျင့်သလို ဖြစ်တာပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီည ကြည့်တဲ့သူတွေ ဝင်လာပြီဆိုရင်လည်း 1 လို့ ရေးပြီးတော့မှ ပို့ပေးပါ။ မဟုတ်ဘူးဆိုရင်လည်း ပေါ့နော် လက်မှတ်ပဲဖြစ်ဖြစ် ပေါ့နော် တစ်ခုခုပေါ့ ပို့ပေးမှ ခွန်အားပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဒီညတော့ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ် ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း ဒီစာအုပ်ပေါ့နော်။ ဒီစာအုပ်က ကျွန်မတို့ ရင်တစ်ခွင်ရုံးကနေ ထုတ်ထားတဲ့ စာအုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဓမ္မဟောင်းနဲ့ ဓမ္မသစ် အကုန်လုံး ပါပါတယ်။ ပြီးတော့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း ဝေငှတဲ့ အနောက်ဘက်မှာလည်း သူ့ရဲ့ အကြောင်းအရာလေးတွေပေါ့နော် ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီစာအုပ်က အရမ်းပဲ ကျွန်မတို့အတွက် အထောက်အကူပြုတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ စာအုပ်တစ်အုပ်ကို 150 ဘတ် ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ယောက်စီတိုင်း လိုချင်တဲ့သူရှိရင် ဒီကျွန်မတို့ foundation ကို လာပြီးတော့မှ ဝယ်လို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ လိုချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ဒါမှမဟုတ် ဒီ သူငယ်ချင်းမိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်း ဒီဘက်ကိုလာတယ် ချင်းရိုင်မှာ လာတဲ့အချိန် ဒီအခါ Orange ကို ဝင်လာတဲ့ လမ်းကြောင်းတည့်တယ်ဆိုရင်လည်း ဝင်လာမှ လာဝယ်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, yawqjawr navluf aerlof pardmq heu nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq pyeuf mae arlawq. Tiqdeuq nar, yeur ghawqjawr nae live ส่ง gar haw-awr nae, aerle-awr nae yeur deuq ghawqjawr mae arlawq, par aernoeq jeq pyeuf ma arlawq. Khar nar, dawqcar hmq arlawq, uqshoe aqnyir saqlaqma maqlir khawf aer dzeur-eu mae arlawq. Dawqcar heu nar, ရင်တစ်ခွင်ရုံး nae arlawq, 2018, 2019, 2020, 2021-eu dawqcar arlawq, dawqtawvluf heugar aqyawf kawq kir lawr, aqyawf kawq jir anr nae, yawqpyur navluf-anr mae arlawq. Heu geufmawf nar khawfni aerlif nya mae arlawq. Dawqcar yaerdawq kawqnymr-eu nae janrdov taq dawqcar parduq heu pyeuf mae arlawq. Heujeq carjawr mawf-eu deuq, beujawr mawf-eu deuq arlawq, dawqcar yaerdawq kawqnymr pawnae car dawqcar geufmawf nya aer deuq heu khawfni yeur nya mae. Aerkhawfni armyav baf laer nawr-aq tiqpov par aer duq naeq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, armyav baf nae anqnaeq le laer khawf tiqpov par aer duq naeq ma laer, aqyuif aqnyir yawqha navluf bisiq bi gaq jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif ngar dawqcar tiqpyur car mawf nya, aqyuif aqnyir deuq. Yawqjawr navluf nar aqdui pyaq video haw ma lawr arlawq. Yaerdawq kawq-eu parduq lafkhoer nae aqda saqlor nae ganr taq-awr nae video yawnymr nymr laer yawqjawr navluf haw ma lawr. Dzeurlaf jawr nar Yorsaev arlawq ardov deuq nae bi anqdzaq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf-awr nymrcif nar, Yorsaev kuv lafkhoer ya ur ir-euq garkawv nae tafler nae aqduimaf ghaq yurgeuf ma arlawq. Heu maqle-anr siq khoer aqduimaf yawqjawr navluf video yawnymr laer tiq hmq yawqjawr navluf haw jav ma lawr arlawq. Aerkhawfni nymrcif video-anr hmq khoer maqhaw ni, ngar dawqcar tiqbymr jaceuq mawf nya laer, dawqcar tiqbymr car-awr nae jaceuq mawf nya, dawqcar tiqbymr yurlaf-aer aqyuif aqnyir deuq, dawqcar-eu bymr nar maqdawq-awr nae pyeuf arlawq. Heujeq aqjeq mirnae nga nar, dawqcar-eu bymr ya narhaq ngae arlawq, maqdawq-awr nae narhaq ngae, ngaq-anr yawduir ma ghaq ya lar nya arlawq. Yawqjawr navluf narhaq-eu dawqcar pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf khar narhaq ngae khawfni ghaq ya lar mirnae lawr, ngaq-anr dawqcar-eu bymr yawduir ma ya le nya. Nar uqcif paw khawfni maqyuf mirnae khawfni narhaq-eu dawqcar pyeuf ma arlawq. Teumirnae Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar arlawq, yawqha navluf-anr dawqcawq ma uqsoeq ngar video maqtoeq par ni dawq ngaeq ngaeq jawr-eu mirnae arlawq, iqbax sarpyaeq ma. Aqjeq mirnae ghae ngar dur ngar video tiq hmq maqtoeq par mir nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf iqbax sarpyaeq ma arlawq. Yawqha navluf dawqcawq puq mar de arlawq, ngaq-anr khawfni maqhaw mawrnya arlawq. Nymrcif-aq dawqcar tiqbymr car laer laeqhmq laf mirnae arcuiv nae maqcaer tanqtanq mirnae khawfni maqtoeq par dan nya arlawq. Maqtoeq par taef mq-eu toeq par duq khawfni arcuiv maqhaw mawrnya arlawq. Teumirnae iqbax sarpyaeq mar de arlawq. Uqsoeq aer dzeur yaf lawr arlawq, dawqcar heu arlawq, dawqcar heu nar yaerdawq kawqnymr-anr nae jawrduq 2019, 2019, 2020, 2021 dawqcar dawqtawv-anr mae arlawq. Dawqcar heu geufmawf nar khawfni yaerdawq kawqnymr-anr aer le nya mae arlawq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, armyav baf nae anq laer khawfni tiqpov par aer naeq ma arlawq, tiqpov par aer duq naeq mar de. Yawqjawr navluf nar, ngaq รายการ heugar arlawq, heujeq video yawnymr nymr laer tiq hmq haw ma lawr, yaerdawq kawqnymr, heujeq yawqjawr navluf ngaq-euq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heu pardmq hmq nae tafler-awr nae maeq ngae tiqjawr, pardmq hmq tafler-awr nae aqda saqlor nae tersar ngaeq-anr taq-awr nae video yawnymr jawr taq khoer yawqjawr navluf haw ma lawr. Aerkhawfni nymrcif nar video khoer mawf-awr nae ngar dawqcar tiqbymr car-awr nae jaceuq mawf nya laer janr taq le aqyuif aqnyir deuq. Dawqcar-eu bymr nar ma dawqcar pyeuf-a. Miqyaer jaceuq dawqcar pyeuf-eu mae. รายการ hmq hawr nae yawqghaq navluf khawfni maqdawq siqnya mirnae lawr, ngaq yawduir ma ghaq ya lar nya dawqcar-eu bymr yagaq ngae tiqjawr lawr. Yawshawr saflar gar mr laer yawduir ma siqlar arlawq. Ngar yawqjawr navluf narhaq-awr maqyuf khavler mirnae khawf narhaq-eu dawqcar pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, dawqcar-eu bymr car-awr nae tiqkawv lof-aer bi narhaq mawf mir-a arlawq. Carnya deuq nar-awq carcaw nya mae arlawq. Maqcar nya deuq nar-awq ni mar dawq siqnya tsawrhaq nar khawfni arlawq, dawqcar-eu bymr narhaq nae yawqghaq navluf daefzir Miqyaer gar mr taef-a laer jan ma arlawq. Bawrdanrkawv nae saerjawr nae iqshar nar, nae shar dawq byaer mawf dawq jawrler nae, ghoer nya nawr danrkawv shaqbyaer sawr dovlar nae bi Pirpur dawq narmaer laer guiqlanq jawrdoer ya, tursar nawr pirpyaer doer jawrdoer nae, ghoer nya nawr mawr yaer iqshar nar, dawqbyawr nae bi Yawbav yawtaer dzoeq byaer dzoer dawq nae ya, betae caer dawq ghawq rae sir Shir-awr win-nir-awr pawrlawr mawr taq-awr, tmr taq-awr nae ya. Win-nir ler dov-eu tiqsiq mirsiq yamlaeq nae, baeqdui caer-eu ngawr-eu ya shir-awr nae ya. Shir-awr win-nir-awr pawrlawr mawr taq-awr, tmr taq-awr nae ya. Bawrnaq gawr nae siqjawr nae, iqyar nar-aer, nae shar-awr myavmawr dawq jawrler nae, win-nir nawr dawqgawr shir nae pyaer sawr dawrlar-awr nae bi. Pirpur-awr nae maeqlaeq kaqnav jawrdoer ya, tmrsar nawr pirpyaer doer jawrler nae, win-nir nawr mawr yaer iqyar nar, dawrjawr nae bi. Yawqpaq yawdaef doer mir toerdawr nae ya, baeqdui caer-eu ngawr-eu siqsur nawr nae ya. Shir-awr win-nir nawr pawrlawr mawr taq-awr, tmr taq-awr nae ya. Win-nir ler dov-eu tiqsiq mirsiq yamlaeq nae, baeqdui caer-eu ngawr-eu ya shir-awr nae ya. Shir-awr win-nir nawr pawrlawr mawr taq-awr, tmr taq-awr nae ya. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Dawqcar-eu bymr nar, yawshawr saqlaq arlawq aqdui ha nae, jeq kharjawr gar Miqyaer jaceuq gar, yawshawr saqlaq baq oeqkaq-anr nae, circaq tsov nae-eu garkawv nae tafler nae jaceuq taq-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawqha navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Aqgeu jeq-eu tsawrjeuq nae cardaq maqkaq dawqcar ghaq, Miqyaer jaceuq dawqcar ghaq yawduir ma-aer aqduimaf daefzir khawfni ghaq saqlar-eu dawqcar pyeuf mae laer, heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. ဒီသီချင်းက ကျွန်မရဲ့ သက်တာထဲမှာ အရမ်းပဲ ခွန်အားရတဲ့ သီချင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား အလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့ရဲ့ သက်တာထဲမှာ မမျှော်လင့်တဲ့အရာတွေ ကြုံနေရပေမဲ့ အခက်အခဲ ပြဿနာ ကြုံတွေ့ရပေမဲ့ ဝိညာဉ်တော် မစတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ရဲ့ သက်တာထဲမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ လွတ်မြောက်ခြင်းတွေ ခံစားလာရတဲ့အခါမှာ ချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ ဘာလဲ ဘုရားရဲ့ ဘိသိက်ခြင်းက စီးဆင်းလာတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ အသက်တာထဲမှာ အံ့ဩဖွယ်ရာ ကိုယ့်ရဲ့ သက်တာထဲမှာ မဖြစ်ဖူးတဲ့အရာ မကြုံဖူးတဲ့အရာ ကြုံလာရတဲ့အခါမှာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားရဲ့ မစခြင်းကြောင့် ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ရရှိနိုင်ဖို့ ခွန်အားပေးချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည နှုတ်ကပတ်တော် ခွန်အားယူတဲ့အချိန်ကို ကျမတို့ သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Nymrcif nar, aqduimaf guiqlanq dawq arlawq, yawqjawr navluf ghaq yurgeuf laer nymrcif khawfni arlawq, tiqkawv laer ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif aqnyir deuq. Yorsaev kuv-eu lafkhoer ya ur-eu garkawv nae tafler nae, heunar ardanqbae sanqbof deuvma 39 40 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Dzeurlaf ngae nar Yorsaev aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf ghaq yurgeuf ma arlawq. Aerkhawfni nymrcif nar arlawq, aqduimaf Yorsaev kuv-eu lafkhoer ya ur-ir-eu gar nae jawrgeuf tiqjeq nyiq jeq ngar laeqhmq laf ma arlawq. Heugar ya narhaq aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawq, tiq ghaq tiqjeq jar nae Miqyaer gar mr-awr nae, yawqha navluf nuima Miqyaer gar mr toeqciv naeq mae laer khawf jan ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Nymrcif ngaq nae bifnaeq tae meuq yawqha guikhof-ir nar, heu navmaqtser Miqyaer jawrgar nae oe-eu arlawq. Kharjir ghae jeq yataq jeq arlawq. Miqyaer yawqha iqnan aqyuif aqnyir yawqha nae daefzir yawq nae gar mr naeq luf laer heulof-aer ghaq bif mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq yur gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar arlawq, Yorsaev kuv-eu lafkhoer ya ur-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, heu nar Ardanqbae sanqbof deuvma 39 nae 40 lafkhoer mawrlar-eu mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yorsaev dzeurlaf jawr nar, aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr nae, aqgar irkeuv nga laer aernar arlawq, Yorsaev Pawrtirpaq-euq irkanr irkeuv arlawq. Aqyawf ardov deuq nae 20 byav nae bi anqdzaq-awr nae sheuqghae nar beu, Yorsaev aqgar irkeuv nae Pawrtirpaq irkanr irkeuv-awr nae, Pawrtirpaq irkanr irkeuv khawfni arlawq, Yorsaev aqyawf ngaq nae noeq-aq gar mr khawf yawdoer maqdoer, arjeq lawr aqjeq mr khawfni nuima taqcoer aqjeq jawr khawfni ghoe coer mirnae, Pawrtirpaq nar aqyawf-euq irkanr kharjav mrmyawf dawqtawvluf hawpir-eu ghaq bigeuf arlawq Yorsaev-anr. Heugar nae arlawq, Yorsaev Irjirtuv meuq-anr bi anqkeuv ghae-awr, sanqpaq-euq kuirlaf Pawrtirpaq laer kur-eu tiq ghaq nae zeur-euq mae. Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw-eu gar yamawr-awr, Pawrtirpaq aqyawf-euq nymr-eu lafkhoer kharjav-eu yawqjeq navluf-anr Yorsaev-anr bi haw-euq mae. Arlawq, heugar Yorsaev Irjirtuv meuq-anr bi anqdzaq nar, Pawrtirpaq laer kur-eu ghaq nae zeur khof nga. Aqyawfmaf aqyawf ardov deuq nar Yorsaev 20 byav nae anq-anr nar, Pawrtirpaq nae Yorsaev par yeur khof nae aqyawf irkanr bijawr ngae tiqjawr, Yorsaev kharmr kharshar-eu jeq arlawq, Miqyaer aqyawf nae jawr mirnae kharmr kharshar jeq guiqlanq pyeuf-awr guiqlanq za laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae arlawq. Teumirnae Yorsaev aqyawf guiqlanq pyeuf-awr guiqlanq za mirnae Pawrtirpaq arlawq, sanqpaq-euq kuirlaf yawkhav geuf Pawrtirpaq Yorsaev-anr aqyawf irkanr kharjav-eu mrmyawf, aqyawf irkanr lafkhoer kharjav-eu yawqjeq navluf-anr Yorsaev-anr bi haw-euq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq mae arlawq. Yorsaev aqyawf arlawq, aqjeq mr khawf sar khawf aqyawf Miqyaer dawqpae taq-anr mr-eu sar-eu mirnae arlawq, Miqyaer aqyawf nae jawr-eu hawpir naeq mirnae, aqyawf nae khar toeqciv-eu kharjawr-eu, aqyawf nae kharjawr-eu yawqha navluf khawf guiqlanq pyeuf-anr, khar toeqciv yawqjeq navluf khawf guiqlanq pyeuf-eu mirnae, aqcawq khawfni hawmawr nae arlawq, guiqlanq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Yorsaev daefzir aqyawf-euq ardov deuq nae bi anqdzaq lof-anr khawfni arlawq, aqyawf Miqyaer dawqpae taq-anr Miqyaer ghoe mirnae, aqgar yajawr nae aqgar ya ir lof khawfni arlawq, aqyawf Miqyaer-anr ghoe-eu teu maqbyaerdzae nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir-eu nya gardzaq garkawv ghawqmya jeq yatanq puq-awr, gardzaq garkawv ghawqmya jeq jav khawfni jav taef-a. Aerkhawfni haeq laer ghaq bif mawf nya aqyuif nyir deuq. Yawqha Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu nar, aqjeq mr-eu shar maqkaq arlawq, Miqyaer gharduq mrnaeq jeq pyeuf ma laer nuima taq-awr nae mr ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer nawq ghaq nae jawr nae aqgar jawrluf-anr khawfni guiqlanq pyeuf-awr guiqlanq sar nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Teumirnae aqyawf tiqpov nav nuima taq maqtsaq-eu gar mr-eu khawf mr mawf maqmr mawf laer ghawqmya jeq ghaelar mya lawr arlawq, tsawrhaqzaq mirnae. Aerkhawfni Yorsaev khawf ghawqmya pov ghaelar-eu taef-a. Aerkhawfni aqyawf khawf Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr ngae tiqjawr, arsaq saq-ir ngae arlawq, Miqyaer aqyawf nae jawr, aqyawf nae kharmr kharshar khar toeqciv dawqtawvluf guiqlanq sar-awr nae guiqlanq pyeuf gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae nymrcif aqyuif nyir deuq khawf ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, aqjeq mr-eu shar maqkaq, kharmr-eu shar jeq Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae mr-awq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nar jawrgeuf tiv arlawq, Yorsaev Pawrtirpaq irkanr lekeuv-awr nae kharmr kharshar gar Miqyaer jawr mae guiqlanq pyeuf-eu. Jawrgeuf tiv aqjeq aer aqjeq-anr jawrgeuf nga nar, iqbax maqmr-euq Yorsaev daefzir arlawq byacaevni mawrlar. Pawrtirpaq aqyawf irkanr kharjav mrmyawf dawqtawvluf Yorsaev-anr laer bi haw pir-awr nae, bi haw lawr ngae tiqjawr lawr. Khoer lafkhoer aqsur ghaq nga laer nar, garkawv yawduir mar huiq-awr lawr. Pawrtirpaq-euq miqzaq arlawq, Yorsaev-anr mawfler-awr, Yorsaev-anr aqyawf gaqler-euq mirnae arlawq, Yorsaev-anr aqyawf nan-anr nae, aqyawf naeq-aer jawrlar, aqyawf naeq-aer, aqyawf jawrpaw anrlarni, aqyawf yawqjeq jar navluf maeqshi shir-euq mae arlawq. Yaerbof lafkhoer nar yawqnan navluf Yorsaev-anr arlawq, lawq, lavshuv shaq-eu, Yorsaev-anr, or ngaq naeq-aer jawrlar-eu, ngaq naeq-aer yuflar-euq laer lawr. Pawrtirpaq miqzaq heughaq arlawq, aqyawf khaqjir-a nar-awq, Pawrtirpaq nar, ghawqmya pov garma dov-ir khawf ja jeq ngaq nae sharnoeq ngae mawf geuf aqyuif nyir deuq arlawq. Aryamq khardov lar ngae Pawrtirpaq miqzaq, aryamq khardov lar ngae, aryamq kharya ngae, Yorsaev-anr arlawq, aqyawf naeq-aer jawrni, aqyawf naeq-aer yuflarni, aqyawf nae maershuir shuir gar tawvlarni nyawrnanr narluf, arlawq, aqyawf nanr narluf, aqyawf-anr jawq nga. Nar Yorsaev arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr guv mirnae arlawq, aqyawf tiqghaq maqmawr khawf Miqyaer mawr mae laer haeq heulof jan nga. Teumirnae aqyawf tiqnan aqyawf irkanr lavsav lavsav jawrgar paw tiqpaq miqyaq lar-awr nae, aqyawf nae yuflar-awq laer tov lof gheu lar ngae tiqjawr arlawq, Yorsaev aqyawf Miqyaer-anr guv mirnae, ngaq-anr, ngaq-euq sanqpaq arlawq, paw tiqpaq aqyawf irkanr kanr lafkhoer dawqtawv pir-awr pir nmr ngeur mae. Aerkhawf ni khoer lafkhoer sanqpaq-euq miqyaq maqur-a arlawq, nawr maqur-a laer aernaeq nga aqyawf byacaevni. Nar, Yorsaev khoerngae yaq nar aqnmq yawmuiq arlawq, aqghae khawf yawmuiq, ประมาณ tsersiq tser yaeq teughaq nar วัยรุ่น nga lawq, yaqguq aryaq pyeuf-eu mae khawf nar, hawmuiq-awr saevdzeuf arghae yawmuiq mirnae paw tiqpaq miqyaq mawfler-euq khawf ngeur nga lawq. Nar-eu mirnae aerkhawf ni, วัยรุ่น khawf ni yaqguq aryaq pyeuf-eu khawf Yorsaev daefzir yawduir ma-aer dzawgeuf-awr yawduir ma jaceuq par ghae tiqjeq aqyawf Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer gaq-awr tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mae laer haeq khoernav ni, aqyawf nuijan-anr nga Miqyaer-anr arlawq, Yorsaev daefzir arlawq. Paw tiqpaq-eu miqyaq khawf ni, teunar nar hawdoer lar paq-aer, aermawf jeq paw tiqpaq miqyaq aqyawf ghaq khawf ni, aqbur-eu ghaq khawf ni yawduir ma hawmuiq tiqghaq nmr ngeur baq sanqpaq-eu kuirlaf zafkhav-euq paw tiqpaq miqyaq arnav nawr-aq, tsaqtsaq ni nawr yawmuiq yawmuiq taef arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nar-eu khoermirnae, aqyawf tir aqyawf khawf yawmuiq mirnae, Yorsaev aqyawf naeq-aer keuqlar nae aqyawf naeq-aer ghawvlar nae arlawq, aqyawf naeq-aer bijawr nae khawf ni maershuir shuir-euq nga lawq. Aerkhawf ni Yorsaev aqyawf-aq jaceuq par ghae aqdui ha dzawgeuf par ghae jeq, aqyawf iqbax murjur jur lar gar maqgar anr-ir ya arlawq, aqyuif aqnyir deuq heu-aq yawqghaq navluf siqnya mae. Yorsaev daefzir yawduir ma-aer huiqdzaeq dzaeq arlawq, lawqhaw jeq pyeuf nga aqyawf daefzir gharduq-aq. Iqnan sarkaq-aer ya nae hawle nar lawq, aqyuif aqnyir deuq, lawq teu nar lawqhaw jir maqloq nga. Gar anr-ir-eu jawq-eu mirnae lawq. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar daefzir arlawq nymr, วัยรุ่น deuq myaqmyaq tiqpav arlawq, heu garkawv nae tafler nae yawduir ma garkawv jav nga. Aqbur maqkaq aqli maqkaq arlawq. Heugar nae aqjeq gar aqjeq par ghae jav nga nar, aqbur nar arlawq, laeq-ir ca-ir sawq nar arlawq, maqya taqnya arlawq, sarsaq ngae ya khawf parpi ler nar ngar jeq yawduir ma saq tiqjeq khawf ngeur mae arlawq. Teumirnae nymr sarkaq anr-ir-awq arlawq, วัยรุ่น khawf muiq-a, aqli khawf muiq-a, aqbur khawf muiq-a arlawq, nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yadaef, Yorsaev daefzir arlawq, aqyawf aqda aqma nae-aer dzeurlaf ngae jawrluf khawf ni, aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr nae aqcawq meuq-ir khawf ni, aqyawf daefzir yawzaq ngae nae ngaq-anr nar haeq laer ghaq ya nya arlawq. Yawzaq ngae nae aqyawf aqda aqma khawf Miqyaer aqjox ghaq ya ghoe-awr aqjox Miqyaer garma aqjox ya can-eu tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mae laer haeq circav ghawqmya jeq ngaeq naeq maeq naeq tsov naeq mirnae khawf ni ngeur paq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Yorsaev daefzir arlawq, aqyawf aqgar yajawr aqjeq ya ghae lawr khawf ni, tiqghaq maqmawr nya khawf ni Miqyaer mawrnya, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer haeq hmq-anr guv nga aqyawf. Teumirnae aqyawf maqjawr banq aerle nar, paw tiqpaq miqyaq heughaq nae aqyawf gawvler nya mae, aqnav gawvler nya mae, khoerngae nan khawf tiqghaq maqjawr laer, tiqghaq maqjawr paq arlawq. Aermawf jeq-aq, sanqpaq-euq yaqmiq, sanqpaq-euq yaqmiq, sanqpaq-euq miqyaq arlawq, sanqpaq-euq miqyaq maerjir jir gar mawfler gar keuv nar-awq ni, yawduir ma-aer aryaq jav nga lawr aqyawf. Aerkhawf ni, Yorsaev aqyawf-eu sanqpaq-euq miqyaq arlawq aqjox-aer, aqyawf aqjox ghae lar khawf ni aqyawf maqtawv ler ni maqgawv ler ni arsaq saq-ir nya arlawq. Aqyawf-anr gheu taeq lar-awr nae, aqyawf-anr aqjox jan lar khawf ni aqyawf caevbuq mae arlawq. Gar garkawv kawv arlawq. Tiqnan heulof-aer Yorsaev aqyawf irkanr lavsav jawr ngae, paw tiqpaq miqyaq ghaq lar nae aqyawf-anr aerlar nga tiqjawr aqyawf maqgeuf mirnae arsaq saq-ir ngae aqyawf paerkhanq-anr gheu taeq ghaq ngae tiqjawr aqyawf paerkhanq laejae-awr caevdov mae laer taq. Nar, paw tiqpaq miqyaq ghaq aqyawf nae noeqtaq lof maqpyeuf ler mirnae, aqyawf nae aqpyar daqtaq lof maqpyeuf ler mirnae arsaq saq ngae aqyawf jeq janr nga nar, aqyawf khaqdzerzaq of lar ngae arlawq, paw tiqpaq of lar ngae, nawq yaqkhav heughaq, Yorsaev heughaq haeq ngar yaeqbawq saer laer jawrlar, haeq ngar laqtaq-anr jav beu aer laer ngar laqtaq-anr jav beu nae Yorsaev paerkhanq khoer bifnaeq nga arlawq. Yorsaev paerkhanq bya ngae tiqjawr paw tiqpaq nuima paerlar-awr nae, Yorsaev aqjeq pyeuf nga nae Yorsaev-anr kuv lafkhoer dawq-anr nga. Aqyuif aqnyir deuq, haeq heugar yawqha yawtsaq yawdawr lafkhoer yawf ngae tiqjawr arlawq, ghawqmya jeq yawdoer jeq keuvle lof khawf dur mae arlawq. Yorsaev-euq daefzir lafkhoer cawqtiq cawqda ghawqmya jav arlawq. Aqyawf Miqyaer-anr jan-anr tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mae laer haeq hmr guv mirnae, aqyawf zifdan ni yawf lof khawf ni arsaq saq ngae aqyawf kuv ya anr ya lawq. Aerle nar, tawrlawr yifdan yawf mir-a Miqyaer-or, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof janrnaeq-a le laer khawf ni, narhaq dawq khawf ghawqmya jeq javlar-eu paq. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer arlawq, Yorsaev Miqyaer-anr dawq dovdov jawr mae laer khawf ni, Yawkhav-aer maqya mawr-aq lawq. Aqyawf daefzir cawq tiq cawq dav jav lor khawf ni, aqyawf Miqyaer mawrnya mae, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer aer hmq janr-eu mirnae, aqyawf daefzir aqjeq keuvle lawr khawf ni, Miqyaer nuijan hmq maqbyaerdzae nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif yawqha navluf ghaq bif mawf mya lawq. Nawr ngaq daefzir lafkhoer iqbax mawr jur jur gar gar anr-ir jeq lawq, lawqhaw lar jeq ghawqmya jav nymr sarkaq-anr yaq, aqbur aqli garkawv nae maqaer, pyurshuir myawqganq nae maqaer lawq, โทรศัพท์ lo keu lo, ghawqmya jeq arlawq. Ghawrlur ngae jeq, aqcawq geuf lof geuf mawf, aqcawq jav lof jav mawf, aqcawq muiq lof muiq mawf arlawq. Narmaer muiq mawf mirnae narmaer yaeq pyaeq, heugar yawjuif juif-aer mirnae heugar gheu taw arlawq. Shaqjir maqba mirnae shaqjir lavba mawf, ghawqmya jeq arlawq. Nar gar yawcur mirnae gar cir yaeq dov mawf nya laer ghawqmya jeq. Muiq mawf mirnae aqcawq lof muiq mawf mirnae, aqcawq lof janr mawf mirnae arlawq, aqcawq lof jav mawf mirnae haer arsaq saq-aer ngae-aq, maqmuiq gar mar caw nae arsaq saq-aer ngae-aq, aqcawq lof jav jav lar maqngeur, yawqha ghaq cawv-ir-awr nae arsaq maqsaq muiq nya nga arlawq. Heu nar Yorsaev garkawv daefzir-awr nae arlawq, Yorsaev aqjeq keuvle tawrle lawr khawf ni aqyawf iqbax maqmr ni, Pawrtirpaq miqyaq nae mawrjur jur lar gar aqyawf maqtawv lor ni, maqtawv ler ni caevdzeur ngae tiqjawr arlawq. Heugar caevbuq nga laer-aq, aqyawf arsaq saq-aer ngae, kuf-anr ya anr-ir mae arlawq. Yorsaev-aq, mawrdo aqnuq saevdzeuf yawmuiq mirnae, Pawrtirpaq-euq miqyaq Yorsaev-anr hawmawf-awr, aqyawf naeq-aer yuflar-awq laer cawq-euq mae. Aerkhawf, Yorsaev iqbax yawjawf jeq maqmr laer aer-euq mirnae, Pawrtirpaq-euq miqyaq Pawrtirpaq irkanr ghofkeuv lar ngae aer-eu, Nawq-euq zaqkhav Yorsaev teughaq ngaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu laer ghae-eu mae. Khoerngae, Pawrtirpaq aqyawf-euq miqzaq myawf-eu dawq-anr jan-awr nuima paerlar-awr, Yorsaev-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-euq mae. Yorsaev-anr kuv-anr dawv-euq mae. Jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, Miqyaer jawr mae. Yorsaev aqkar jawr khawf Miqyaer jawr nga arlawq. Yorsaev aqyawf irkanr bar aqyawf aqda irkanr jawr ngae nae, aqyawf mawrle jeq jav-awr, parbi anqdzaq lof khawf ni Pawrtirpaq irkanr irkeuv ngae tiqjawr arlawq. Heugar khawf Miqyaer jawr mirnae aqyawf kharmr kharshar jeq guiqlanq pyeuf mirnae arlawq, maeqpyawq narmaer ya-eu mirnae, yawqjeq navluf hawpir ghaq parya geuf-eu taf. Aerkhawf ni Pawrtirpaq miqyaq baqdanae aqyawf iqbax maqmr lof khawf ni arlawq, aqyawf kuv ya anr-ir lawr khawf ni, Miqyaer kuv-eu lafkhoer khawf aqyawf naeq-aer jawr nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae kuv-eu aqyuif ghaq yageuf mae. Kuv-eu aqyuif ghaq yageuf. Kuv-eu lafkhoer par jawr-eu khawf ni kuv-eu aqyuif ghaq par yageuf arlawq. Aermawf jeq kuv aqyuif ghaq nar kucaev dawqtawvluf aqyawf yanyiq tae nar, aqkawq khawf ya, aryamq khawf ya. Nar teumirnae Yorsaev aqyawf caevdov mawf nar khawf caevdov nya nga lawq. Aerkhawf ni aqyawf heulof-aer maqjanr ni arlawq, Miqyaer aryamq-anr dawq mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr laer siq-aq, kuv lafkhoer par anr khawf ni, kuv lafkhoer arlawq, aqyuif parya geuf uqtaf joeqjaq parya mr-euq arlawq. Hawsher aqyuif nyir deuq, Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae daef-eu tsawrhaq aqgar yajawr khawf ni, aqgar yamr yashar khawf ni arlawq, Miqyaer ciqgor naeq nga. Aerkhawf ni nawq ngaq daefzir arlawq shawrjaev ni iqbax maqmr ni Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae yawdaef yadaef. Yorsaev daefzir arlawq aqyawf Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer dawqpae taq-anr nae daef mirnae, aqyawf daefzir cawqtoeq cawqdav jav lof khawf ni, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr mae laer siqduq taq-anr nae siqdawq ni nyaefcuf taq-anr nae, aqgar yajawr aqjeq yaghae lof khawf ni, Miqyaer jan hmq aqyawf maqbyaerdzae ni arlawq, arsaq saq-aer ngae aqgar yajawr ni arlawq, aqyuif ghaq yageuf-awr aryaq ya nga. Maeqpyawq narmaer ya nga. Kuv-eu lafkhoer khawf aerle nar kuv lafkhoer maeqpyawq narmaer, teunar nmr maqnarhaq muiq mya lawr. Aerkhawf ni, Yorsaev kuv lafkhoer yajawr lof khawf ni arlawq, aqyuif ghaq yageuf-awr nae arlawq, hawlanr aqyuif ghaq par geuf, par yageuf. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Yorsaev nae jawr-eu mirnae. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae aqyuif nyir deuq. Ghawqmya pov cawqtoeq cawqdav javlar mae laf nar javlar mae. Ngaq daefzir khawf ni javlar mya, javlar mya aqyuif nyir ghawqmya pov noeq mya noeq mya, pyurshuir garkawv tafler nae khawf noeq. Ngar yaqmiq tiq ghaq jawr ma arlawq, ngaq yaqmiq arbof bijawr gharduq khawf noeq. Nar, mrmyawq keuka-awq nae or aqcawq lof-aer arlawq, irkanr khawf jav mawf arlawq, aqjeq khawf noeq laer noeq nar aqjeq noeq lar mya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae, Miqyaer dawqpae taq-anr nae, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer Miqyaer dawqpae taq-anr nae daef nar arlawq, Miqyaer-anr nuijan heu maqbyaerdzae, Miqyaer-anr zifdawq ni nyaefcuf taq nar arsaq saq-aer ngae, yawqha loq-eu jeq arlawq, Miqyaer yamq law tsaqlar ngae, laeqhmq naeqlaf mae aqyuif nyir deuq arlawq, ngar khawf heulof jan ma. Aerle nar arlawq ni, aqjeq jav-aer nar, tiqjeq maqjav arlawq, ngar jav Yeqsur Kali, Yeqsur Kali lafkhoer yawqjeq navluf nmr jav ma. Aerkhawf ni hawlef ngae jav ma navmaqjav, aqcawq lawr yawr khawf maqjav, tiqjeq maqjav arlawq. Aerkhawf ni aqgar jawr lawr khawf ni kharjawr gar guiqlanq pyeuf-awr nae, Miqyaer, ngar Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer guv lafkhoer yawdaef daef ngae tiqjawr lawq, aqjeq mrshar maqkaq tiqghaq maqmawr nya khawf ni Miqyaer mawrnya mae laer hawrhmq janr tiq taq ma arlawq. Yorsaev daefzir khawf hmq ngar guiqlanq dawq heu lafkhoer nae ghaq yawduir ma ya nya aqyuif nyir deuq arlawq. Tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya nga. Iqnan nymrcif hawluf aqyuif nyir deuq daefzir khawf ni hawmya jeq yadanq pu jeq khawf jav taef arlawq. Aqyuif nyir deuq, tiqghaq maqmawr nya nga, tiqghaq maqsiq nya laer taqnoeq arlawq. Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya-awr, tiqghaq-iq nawr tsawrhaq yar myawf janr nya ma laer khawf Miqyaer-anr maeqshi myawf janr nya tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ghaq bifmawf mya de arlawq. Miqyaer guv-awr Miqyaer zifdan ni nyaefcuf taq-awr nae daef nar, yamq law tsaqlar ngae arlawq, nawq ngaq daefzir-anr, nawq ngaq daefzir-anr arlawq kharlof jeq yamq law tsaqlar ngae Miqyaer laeqhmq naeqlaf nga laer yawqha navluf ghaq bifmawf mya arlawq. Kuv lafkhoer ya-anr ir nar arlawq, kuv lafkhoer sanrpaq-eu lafov gar mrluf-eu aqgaf jav-eu ciqnaeq tsawrhaq hawr-eu arlawq, kamq ciqnaeq tsawrhaq nyiq-aq khawf kuv lafkhoer ya-anr nar arlawq. Khoerngae, sanqpaq-anr aqgaf jav-eu ciqnaeq-eu ghaq hawr-eu kaqmur janrnaeq-eu ghaq khawf kuv-euq lafkhoer urlar-euq mae. Tiqmir khoer nyiq ghaq, tiqmir khoer nyiq ghaq luf yufmav mav-awr uqshawq paw myavpyawq nyoeq kheur ni ghaeluf-eu mae. Yorsaev aer-euq, Aqjeq mirnae iqnan nawnyaf-euq myavpyawq ghawqshaq-aer ghaeluf-eu le. Sanqpaq-anr aqgaf jav-eu ciqnaeq-eu ghaq aer-eu, Ngar aqgaf cirni smqni-anr nae siqle-eu arsiq pyav-awr, aqgaf jav-eu janr-awr sanqpaq-anr ciqnaeq ler-eu laer mawrle-euq mae. Yorsaev aer-eu, Nawr-aq, smq nan nar-aq, kuv-anr nae yadov ir-anr sanqpaq-eu gar parya mr taef-a. Khoerngae, ngaq-anr taqngaer de. Arlawq, heu nar aqgaf jav-eu kaqmur ciqnaeq-a nyiq ghaq tiq ghaq jawr ma ngaq nar. Khoernar, sanqpaq-anr kaqmur janrnaeq-eu ghaq aer-eu, Ngar kaqmur kharsav smqsav janr-awr, tiqsav-euq lafkhoer tiqsav ciq-anr-awr, uqduq-anr ciqdav-awr, sanqpaq-anr ciqnaeq ler luf ngae, arjir zawlef-awr kaqmur khoer-anr tovdzaq jir-eu laer mawrle-euq mae. Khoerngae, Yorsaev khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, smq nan nar-aq, yashir-eu ngar. Khoernar, smq nan keuvlar ngae, Yorsaev nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar jir-euq mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq, garkawv heukawv nar yawqha nav siqnya mae lawq. Yorsaev kuv lafkhoer jawrluf ngae, sanqpaq-anr aqgaf jav-eu ciqnaeq-awr kaqmur ciq janrnaeq-eu ghaq khawfni kuv lafkhoer anrluf-a. Nar tiqnan Yorsaev aqyawfnyaf-anr yamawr ngae tiqjawr, aerle nar aqyawfnyaf nae Yorsaev khawfni kuv lafkhoer jawr-eu mirnae dawq ja ja cawq. Aqjeq-anr ni kuv lafkhoer tiqkawv ja mirnae, ghoe ler taq-anr nae jawr-eu nga lawr lawq. Nar tiqnan gar nae Yorsaev, Haer, nawnyaf iqnan aqjeq ghae nya mae pyawq khawf nyoeq kheur ni laer narhaq nga. Nar khoer nyiq ghaq aer-eu, arlawq, aqgaf jav-eu ciqnaeq ghaq aer-eu, arlawq, yaerbof lafkhoer laer aertaq mae lawq. Ngar sanqpaq-anr aqgaf jav-eu ciqnaeq-eu ghaq aer-eu, Ngar aqgaf cirni smqni-anr nae siqle-eu arsiq pyav-awr aqgaf jav-eu janr-awr sanqpaq-anr ciqnaeq ler-euq laer mawrle-euq mae. Aqgaf jav-eu arlawq, aqgaf cirni smqni-anr nae siqle-eu arsiq arlawq, aqgaf cirni smqni-anr nae siqle arsiq, aqgaf arsiq khoer lawq, aqgaf arsiq yur-awr janr nae sanqpaq-anr ciqnaeq ler-euq arlawq. Nar Yorsaev aernaeq-euq, Nawr-aq, smq nan byanlar-aq nar-aq, kuv-anr nae yadov ir-awr gar aqyawf tiq lof yamr khof ir mir-a. Aermawf-eu jeq-aq, sanqpaq lafov parya mr khof ir mir-a laer, yufmav dawqtsuif khoer yur puirnaeq nga. Yorsaev nae lawq. Nar, aqgaf cirni, aqgaf jav-eu ciqnaeq-eu khoerghaq Yorsaev nae dawqtsuif puirnaeq lof-aer aqyawf daefzir-anr pyeuflar-euq gar yamawr mae lawq. Nar Yorsaev paraer naeq ngaq lawq, Nawr heulof-aer pyeuflar nae yadov ir-awr nae sanqpaq lafov mr khof ir ngae tiqjawr, ngaq-anr taqngaer de laer aermawf-eu jeq, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf laer, kuv-eu gar nae dov ir ni ngaq-anr cawba naeqlaf laer aernaeq jeq pyeuf nga. Aqyuif nyir deuq, Yorsaev arlawq, gar kuv-eu lafkhoer jawr aqgaf jav-eu ciqha naeq-eu ghaq-anr dawqtsuif puirnaeq. Nar Yorsaev nae dawqtsuif puirnaeq lof-aer aqyawf aqgaf jav-eu janr ghaq arlawq, smq nan byanlar-aq nar, kuv-anr nae yadov ir-eu nga. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq arlawq, sanqpaq kaqmur janrnaeq-eu ghaq aer-euq, Ngar kaqmur kavsav smqsav janr-awr, tiqsav-euq lafkhoer tiqsav ciq-anr, uqduq-anr ciqdav-awr sanqpaq-anr ciqnaeq ler luf ngae, arjir zaw lef-awr kaqmur khoer-anr tovdzaq jir-euq laer mawrler-euq mae. Kaqmur janrnaeq-eu ghaq arlawq, kavsav smqsav laer, Gaqsaq suqsaq-eu gar kaqmur dawv-anr nae aqyawf tiqsar uqduq tiqsar bafdav-anr nae arlawq, uqduq-anr gar boeq nae ir nga lawr aqyawf beu. Ir nar, arjir yawlaf-awr nae kaqmur aertov dzaq jir-aq laer maqle. Nar Yorsaev aernaeq nga, Tsuqnan byan nar nawr-aq yashir nga laer lawr, yabi saef nga laer. Nar, Yorsaev nae aernaeq lof-aer khoer nyiq ghaq daefzir pyeuflar nga. Tiq ghaq nar, sanqpaq gar yamr khof nya-awr, tiq ghaq nar arlawq, yashir-eu nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq mawrle-eu jeq arlawq, yufma mawrle-eu jeq heugar dawqtsuif puirnya heu khawfni, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf nga arlawq, Yorsaev-euq daefzir. Heu nar nymr hawr pyeuf-eu maqngeur arlawq, Yorsaev daefzir dzeurlaf ngae aqyawf khoerbav, aqyawf aqda aqyawf ardeuv deuq nae jawr ngae nae, aqyawf daefzir mawrle-eu jeq teu jav nga. Nymrma lafkhoer nae mawrle-eu jeq teu, aqyawf-anr mawrle nar dawqtsuif khawf puirnya-eu Miqyaer lafsawq bifnaeq taq nga. Tiqdeuq lawr nar, arbar mawrle-euq gar nae arlawq dawqtsuif maqpuir nya-eu deuq jir jawr nga. Hawr nae tiqdeuq nar arbar maqmawrle khawfni, aqcawq-anr arbar mawrle-eu gar dawqtsuif yurpar naeq nya-euq laer khawf jawr nga. Yorsaev-euq daefzir arlawq, arbar khawf mawrle jeq jav-awr nae dawqtsuif khawfni yurpar nya-eu lafsawq nyiq jeq lof aqyawf daefzir lafkhoer mawrlar-aq lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya pov iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, mawrle-eu jeq heu jav ngae tiqjawr, maqghovshaw nya lawr khawfni ghaq taqbaq arlawq. Tiqnav ghovshaw nya tsawrhaq nae Miqyaer bi tanqpuq ngae tiqjawr arlawq, nawq-eu yufma arlawq nawq-anr bimawr le-eu jeq, Miqyaer nawq-anr bisiq nyani garma pannaeq laf taef-a lawq. Hawr nae ngaq nmr mawrle jeq maqjav nya laer noeq deuq khawfni, mawrle jeq jav tsawrhaq nae mawr ngae tiqjawr dawqtsuif yurpar nya tsawrhaq khawfni, dawqtsuif yurpar nya lafsawq khawfni jav-eu tsawrhaq khawf jawr taef-a lawq. Teumirnae ngaq daefzir khawfni mawrle-eu jeq jav ma laf nar jav ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, yawqjawr navluf laer maqngeur khawf Miqyaer bimawr le jeq jav ngae mawrle-eu mae arlawq. Miqyaer bimawr le ngae yawr mawrle jeq jav mae arlawq. Tiqpov nav ngaq-anr khawf dawqtsuif maqyurpar nya nya arlawq. Aerkhawfni ngar gar jawr ngae tiqjawr mawrle jeq jav ngae tiqjawr mawrle tiqpov nav dawqtsuif maqyur dov nya ngae maqyurpar nya ngae tiqjawr khawfni, aqma nae shir jawrgar ir-awr nae dawqtsuif nawr aqjeq aermawf maqsiq ma-or laer, tiqpov nav tov aqma nae shir nae ngaeqcawq ler-awr nae aqma nae dawqtsuif bi yurdov khawfni jav ma arlawq. Tiqpov nav nawr mawrle jeq jav khoer dawqtsuif yurdov nya jeq khawfni jav mir-a arlawq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq bya nawr ngar nuima huiqkhar maqya. Ngaq daefzir Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae ya-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf-eu arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yawshawr saflar cawba baqdanae taefmae laer, yawshawr saflar-anr aqnae jawr mirnae, yawshawr saflar ghoe mirnae, yawshawr saflar maqghoe nar, dawqtsuif heu Miqyaer nae aqjox panmaeq naeq lawq. Dawqtsuif heu maqghov shaw nya uqtaf, maqyurpar nya uqtaf, yurpar naeq tsawrhaq nae khawfni yawshawr saflar maqghoe nar lawq. Dawq ngaeq ngaeq cawq ngae awqni laer lawq, ngaeqcawq khoer laer maqgawf ler nya lof khawf dur mya lawq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni aqdui ha yawshawr saflar ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer nae bimawr le jeq heu, yawqha mawrle jeq heu dawqtsuif maqyurpar, dawqtsuif yurpar nae tsawrhaq nae bimawr ngae tiqjawr haeq lawq. Or tiqpov taef laer taf laer arlawq, ghovshaw lar-eu jeq khawf jacaevni shawrjaev ni ghovshaw lar-eu jeq khawf jav mae arlawq. Teumirnae Yorsaev daefzir arlawq, lafsawq heu guiqlanq heu khawfni Miqyaer yawf-anr bifnaeq taq nga. Yorsaev daefzir arlawq, mawrle jeq lafsawq hawr nae dawqtsuif yurpar nya. Aqcawq-anr mawrle jeq jav khawfni Yorsaev aqyawf ya narhaq ngae tiqjawr khawfni dawqtsuif yurpar naeq nya-eu lafsawq heu khawfni Miqyaer aqyawf-anr bifnaeq taq nga laer mawrlar mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq daefzir arlawq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer, Miqyaer nuijan-anr lafkhoer siqdan ni, tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya-awr, tiqghaq maqjawr khawf Miqyaer ngaq nae jawr mae laer siqdan ni nyaefcuf taq nar arlawq, Miqyaer lafkhoer nuisar of-eu jeq nawr ngaq daefzir dzaq mae laer ghaq bifmawf mya arlawq. Ngaq-anr khawfni tiqpov nav ghawqmya pov tiqghaq taef dawr nya or-e laer khawf noeqlar mya arlawq. Aerkhawfni heulof noeqlar ngae tiqjawr, tiqghaq maqjawr khawfni Miqyaer ngaq nae jawr mae laer lawq. Tiqghaq maqsiq nya khawfni Miqyaer ngaq-anr siqnya luf mae. Ngar ghaq baq baq ngae maqaer arlawq. Ghawqmya jeq ghaq baq baq lar jeq jav ngae maqaer lawr. Aer laer maqaer dov coer-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq. Tsawrhaq yaf khawf maqaer dov coer. Ngaq-anr heujeq loq nya, heujeq ghae nya laer khawfni maqaer dov coer lawr. Aerkhawfni haeqlaer, haeqlaer, haeqlaer ghaq arlawq, yawqha yawqha ghaq haeqlaer aqjox yurgeuf nga laer nar, aer laer, ngar aqjeq lof laer Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer ngaq-anr ghovshaw nya-awr, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer haeq hmq-anr noeqkhof lar ngae tiqjawr nuima lafkhoer lmrboq ni nuisar of jeq tov yoer-anr le mae lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ngaq daefzir lawq, aqjeq loq nya laer aernya mae bur de laer ghawqmya ghaq arlawq ghaq bifnaeq laf-eu deuq khawf jawr mae. Aqjeq loq nya laer khawf ni aer nya mae de laer lawr. Khar ghae nya lof-aer cawba naeq guiqlanq khanqsaer caw naeq nmr ma laer aernaeq laf-eu deuq khawf jawr mae arlawq. Guiqlanq huiqmya arlawq, guiqlanq shar caw naeq teu mya arlawq, yawduimaf-aer ghaq dzaq-awr nae yawduimaf-aer lmrboq ni ghae jeq arlawq. Ngar daefzir arlawq, ngar aqjeq loq laer nar, ghawqmya jeq, ghawqmya pov arlawq, ghaq baq baq nyiq jav lar ngae, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ma arlawq, Miqyaer-or, ngar heuloq nya ler, heugeuf mawf nya ler laer lawr. Ngar haeq laer yawnyir tiq hmq nae lawr, yawjeq majeq, ngaq-euq yaqmiq arlawq, ngaqbur yaq-anr tiqjeqpaq yeur naeq mawf ngae tiqjawr mae, Miqyaer-or laer, ngar aqyawf heu yeur naeq mawf nya laer, heumya heumya ni jav nar khawf ni heu yeur loq nya mya laer haeq heulof-aer, nuima lafkhoer kharjav lof-aer yawqha khar lof jeq ngaeq nya mae laf nar, ngaeq nya mae, yuiqnyir deuq-anr Miqyaer ghovshaw naeq mae laf nar, ghovshaw naeq nya mae. Tsawrhaq yaq-anr ngaeq-ir nar lawr, ghawqmya pov, tsawrhaq yaq-anr ngaeq-ir nar, ngaeq doer aer doer lar gar khawf jav, maqghovshaw nya jeq khawf jav laer, heu nar ngaq-euq nuinoeq aermawf geuf-eu yuiqnyir deuq ngar myaqmyaq tiqpaf nar, tsawrhaq yaq-anr teunav nav aer nmr maqjav arlawq. Aqjeq loq lar maqkaq, aqjeq ghae maqkaq, naqba tiq Miqyaer-anr ngaeq-awr naqba nyiq Miqyaer-anr dawqpae taq nae ngoer ngoer khawf ngaeq ma arlawq. Arsaq saq-ir ngae, Miqyaer tsawrhaq yaq aqsur-ar maqkaq nuima-anr toeqciv-awr nae cawba naeqlaf khawf jav mae lawq. Ngaq nae aer-euq lof-aer pyeuflar-eu khawf jav mae laf nar, jav mae lawq. Haeq khoerngae arlawq, yuiqnyir deuq, parsiq duq lar tiqjeq-aq, ngar ngaq nuima lafkhoer yawnyir yawtir nya or-e laer, yawnyir nyir nae heuloq nya or-e laer aer-eu jir, Miqyaer nae janrnaeq laf-eu teu yamawr ngae tiqjawr, ya ngae tiqjawr, nuima lafkhoer lawq, arlawq laer Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer tiq ghaq nmr janr-eu, ghaq baq baq lar ngae mae, laqkhaq caer ngae mae, nuisar ghof jeq jav ngae mae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awr, nuisar, ghaq baq baq lar ngae nae Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer yaerbof yaerdawq aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae yuiqnyir deuq Miqyaer muiqnaeq laf garkawv-aer keuv mirnae, maqbi dovle nya arlawq. Yuiqnyir deuq aerkhawf ni noeqshaq mirnae maqngeur lawq. Miqyaer arnavni muiq-awr, Miqyaer nganyaf mayaf naeq-aer jawr nae hawpir naeq-awr cawba naeqlaf-eu gar ngaeqkeuv nar, nuima lafkhoer arlawq, aqyuif nyir deuq-eu jeq lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Miqyaer ngaq nae jawr mae laer, nganyaf mayaf nae jawr mae laer siqlar-eu khoer mirnae khawf ni ngeur ma arlawq. Heujeq teumirnae guiqlanq sharcaw naeq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjeq navluf ghaq bifnaeq lar mae-aer, yawqjeq dzaq navluf guiqlanq huiqmya laer aernaeq nar khawf ni yaerdawq kawq nymr khawf ni guiqlanq huiq, guiqlanq huiq nya. Ghawqmya jeq ghaq caw bif-awr, ghawqmya jeq yawqjir lof-aer pyeuf-eu mirnae arlawq, ghawqmya jeq cawba naeqlaf-eu jeq jav ganq mae arlawq. Guiqlanq huiq khof nar-awq ni maqhuiq keuv jircoer arlawq, yaerdawq kawq nymr khawf ni noeqmuiq-awr, Miqyaer guiqlanq khawf jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawf nymrcif ngar hawnaeq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf shaq-anr ya jeq tiq ghaq tiqjir ja aqdui ha ya taq puq khoer nmr-aq, maqdur ler paq aqyuif nyir deuq aerkhawf ni ngaq nae tiq ghaq maqjawr nya, ngar tiq ghaq taef nya or-e laer noeqlar ngae, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ghaq bifnaeq-awr, Miqyaer gheu tur naeqlaf taef-a nae, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae arlawq nymrcif nar, Yorsaev daefzir nae dzawgeuf nyiq jeq arlawq, Yorsaev dzawgeuf jeq tif nar, iqbax maqmr-eu taef nae dzawgeuf nyiq jeq nar, Miqyaer aqyawf naeq jawr mae. Iqnan Yorsaev nae Miqyaer jawr-eu lof-aer iqnan nawq ngaq daefzir nae khawf ni Miqyaer jawr mae laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, dzawgeuf jeq Yorsaev iqbax maqmr-eu mirnae Miqyaer aqyawf naeq-aer aqmyanluf jawr-awr ngaeqghae naeq-euq mae. Arlawq nawq ngaq daefzir iqbax murjur jur lar jeq jav-awq ni maqga anr-ir ni, Miqyaer heunav maqtser muiq-eu jeq laeqhmq taq-anr, Miqyaer heunav maqtser muiq-eu jeq ngaq daefzir bi keuvle mae laer arlawq, aqduimaf heulof-aer siqdan ni nyaef tuq taq nar, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer nawq ngaq nae noeqtaq navmaqtser muiqcaev caev jeq bifnaeq mae arlawq. Yawmuiq jeq larluf mae, yawmuiq jeq keuvle luf mae, byanlar luf mae, byanlar mae, yawmuiq jeq oekeuv mae. Miqyaer heu navmaqtser ngaq nae noeqtaq navmaqtser yawmuiq jeq bifnaeq laer Miqyaer bi oe luf mae laer haeq-eu jeq-aer, janr jeq-aq maqmawr lar jeq janq laer aer beu aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr mirnae janr-awq arlawq, arlawq Miqyaer nawq ngaq-anr ngaeqghae naeq mae. Ngar ngaq-anr yif arlawq yaqgawq-anr aqyawf gar mr-eu khoer arlawq, aqyawf gar pyeufler gharduq dawqnmq aryamq pyeuf mae. Ngar Ciqcur sarni dawq-awr nae Miqyaer aryaq-anr dawq laer, aqyawf tsaq nar Miqyaer gar ur mae laer ngaq ir khawf nae heulof ghaq bifnaeq ma lawr. ภาษาอังกฤษ nae ngaeq nar, Be still and know that I'm God. Lawr, aqjeq heu nar ngaq-anr yawqyawq gar pyeufler ni ardawq aqyawf dawq khoer aryamq tiqkhaeq myanrlar mirnae khawf ngeur lawr. Heulof dawq ngae yaf-anr khawf ni, gaqjeq gartawq ni coeqtawq coeqduq lar jeq haeq nawr dawq nawr ngar nawq gardeuv armyan pyeuf-eu laer ngaeq gar khawf ngaeq haw jeq khawf yadaq mae lawr. Aerkhawf ni ngar ngaq aryaer-anr ghaq bifnaeq ma. Jan, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr, Miqyaer yawmuiq jeq bi keuvle mae. Nawq aryamq, nawq aryamq keuvlar mae. Aqcawq nae ngaeq doer aer doer-eu jeq-anr Miqyaer nyiq myav byawni guiqlanq nawq daefzir bi keuvle mae yof laer. Miqyaer yaq-anr iqnan keuvni dawq keuvlaf dawq. Haeq khoerngae yaq-anr keuvlar nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq zanqdzanr teu nawr ngar byankhar ir ni dzeurlaf ngae nar yawqha gharduq taef ba. Aerkhawf ni Miqyaer yaq-anr dawq ngae tiqjawr, guiqlanq teu byankhar ir-awr aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeufni gharduq Miqyaer gar mrluf jeq pyeuf. Teumirnae tiqpov nav aryaq-anr yadawq ngae tiqjawr ghawqmya pov ghaq baq baq lar mir-a lawr. Ngaq ir khawf ni ghaq baq baq lar artiv khawf jav taef-a lawr. Paqmar dir tsawrhaq yaq nuinoeq nae aernaeq nar gar-oer pyeufler mae pyeufler mae-awr ni maqpyeufler mirnae khawf ni ghaq baq baq lar jeq khawf jav-a lawr. Aerkhawf ni aqyawf ngaq ir-eu tiq hmq jaceuq-a lawr. Aqyawf Miqyaer, Miqyaer-anr iqbax maqtaq ni, Miqyaer yawmuiq jeq laeqhmq taq mae. Miqyaer-anr jan ma, ngar Miqyaer-anr jan ma laer nuijan khoer hmq-a lawr. Aqyawf duimaf nyiq cuf taq mirnae, aryaq aqjox ga ir law khawf ni Miqyaer aryaq tiqjawr jeq nar maqga ya-a lawr. Teumirnae ngaq ir heulof ghaq bifnaeq ma. Aryaq-anr dawq. Aqcawq nae ngaeqdoer aerdoer lar aqjox javlor khawf ni, ngaeqdoer aerdoer lar-eu navmaqtser Miqyaer nae ghawqshaq gaq-anr Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, aqcawq ngaeqdoer aerdoer lar khoer-aq, aernyaf maqjav nga lawr. Yawqha-anr teunar maqcoeq tanq maqcoeq tuv lar nga lawr. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv ngae noeqmuiq ngae tiqjawr, aqcawq nae ngaeqdoer aerdoer lar teugar kamq coer-awr nae heugar nae buq-ir nyani Miqyaer gar mr nae, ngar jan ma-a lawr. Ngaq aryuif gar aryamq Miqyaer aryamq tsaq-anr nae Miqyaer bipyeuf le mae. Aqyuif nyir deuq, yawqha maernmr yawkaq-euq ghaq yar bif nya. Arlawq, ngaq maernmr nymr tiq ghaq tiqgar jawr-eu mirnae arlawq, ngar jeq tiqpov nav โทรศัพท์ ngaeqcawq-eu tiq hae ngaeqcawq nae, tiq hae ngaeqcawq nar, ngaeqcawq nyir maqdan laer haeq lof. Arni aryamq kharjav ngae ngaeqcawq ma arlawq. Ngaeqcawq maqdan nar-euq sanqbof bof-aer nae, Miqyaer lafkhoer jan, aryamq dawq laer lawr, tiqbof taef bof nae tiqcaev taef bof nae nae bifnaeq khawf ni, ghaq za nga khoer lawr. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mya. Yawqha maernmr yawkaq mae, yawqha gar mr cawq yawkaq mae arlawq, yawqha Kalizaq armur mae-aer, ghawqmya pov Miqyaer aryamq yadawq ngae tiqjawr ni, arlawq, gardzaq garkawv ghawqmya nyiq jav gar nae ngaeqdoer aerdoer lar beu, yamawr mya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq yawjawr deuq tiqpov laer buiq laer, yamawr aryamq khawf jav-awr nae aryamq yadawq khawf jav nga arlawq. Teumirnae Miqyaer aryamq-anr dawq nar arlawq, iqnan Yorsaev daefzir aryamq tsaqlar ngae aqyawf-euq daefzir arlawq, Miqyaer zanqler paq gar mr mae. Iqnan nawr ngaq daefzir khawf Miqyaer aryamq-anr dawq nar, Miqyaer zanqler paq gar mr mae laer, aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni ghaq bif mawf mya arlawq. Teumirnae Lormav deuvma 8 deuv 28 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidawv lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Miqyaer lawq, aqjeq khar pyeuflar mawf taqtaq aqyuif nyir deuq, aqjeq keuvle teurle khoer lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov le nga. Arlawq, bidov larni Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae arlawq, ngar khawf yawqhar yawqha ghaq bif-eu yaerbof ardeuv deuv nar, ngaq-eu daefzir yawjawr navluf ghaq yur yaerbof ardeuv khawf pyeuf ma arlawq. Heu mirnae heudeuq tiqdeuv arlawq, jar tiqdeuv nar Yeqlaqmir deuvma 3, Yeqlaqmir deuvma 3 tser 3 deuv yaq 3 arlawq, ngar kur-awq, ngar kur nar of tuq naeq ma. Nawq nae noeqtaq navmaqtser ngaq nae noeqtaq-euq khoer huiqdzaeq-awr nae, nawr maqnoeq keuv tser jeq ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer keuv taq lawq. Teumirnae ngaq daefzir Lormav deuvma 8 deuv 28 heudeuq arlawq, aqjeq keuvle teurle lawr khawf ni arlawq, aqyawf khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq arlawq, Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer-euq dawq jav dzeur taq. Teumirnae ngaq daefzir aqjeq keuvle teurle lawr khawf ni, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer ngar jan ma. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq, nymrcif arlawq, Yorsaev kuv-euq lafkhoer ya ur-euq arlawq, garkawv nae tafler-awr nae, dzawgeuf-eu nyiq jeq arlawq, tiq, Yorsaev iqbax maqur-a. Nyiq, Yorsaev kharjawr gar Miqyaer aqyawf nae jawr nae guiqlanq pyeuf gar yamawr mae arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir heu nyiq kawv nae arlawq, iqbax murjur jurlar gar maqya gar-ir ni, Miqyaer-anr ghaq yawr-awr yawshawr saflar ghoe-awr nae aqduimaf yanr yanr daef kar-eu nae, aqyuif nyir deuq kur cawq jeq pyeuf ma lawq. Nyiq jeq tiqjeq, Nawq nae kharmr-eu shar nawr aqgar jawr nar Miqyaer heugar jawr arlawq tiq ghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqjeq ya mr ya shar-eu maqkaq arlawq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-euq nar arlawq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni aqyawf gar mr mae laer aqyuif nyir yawqha navluf-anr khawf ni ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Nymrcif cantae nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqkar jawr khawf ni arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heu tiqkawv lof parmawr joer ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq, nymrcif nar Yorsaev arlawq kuv-eu ya-anr yawgar kawv nae tafler-awr nae nymrcif guiqlanq ghaq yurgeuf nar heugar saq ma arlawq. Aqkar jawr nar khawf ni tiqkawv lof ghaq par yurgeuf lar ma. Nyirshawq nar arlawq saqlar dzardzaq aryamq arlawq saqlaq arsanq aryamq pyeuf mae. Nyirshawq uqcif nar aqnyir saqlaq daqir lar hawr aqnyir saqlaq maqdeuv aryamq arlawq uqcif paw. Nar jawrnan jawrnyiq mir ngae mirnae ghawqnyaer dawq nar sardawq ghov aryamq arlawq. Jawrnan smq nan ngae mirnae yaerdawq kawq tif aryamq arlawq. Jawrnan jawr oeq nan ngae mirnae khawf ni Miqyaer ghoer mr-eu saqguq aryamq arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, larkar kharjanr ngae cantae naeqlaf-anr nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymr-aq jawrnan jawr ngaq mir ngae mir khawf ni arlawq ngaq pyaq yaerdawq kawq yur-anr car jaceuq mae-aer ghaq bif-awr lawq. Nar yaerbof jawr-aq nae guiqlanq dawqmaeq jawrjawr jeq khawf jav, nar dawqcar damq khawf jav-awr nae sarkir kamq jeq khawf jav mae lawq. Jawrnan jawr ngaq mir ngae mir khawf ni cantae nae hawnaeq laf yawf laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer parsar mawf mya lawq. Ngaq aryamq jawrnan ngae nan arlawq uqcif paw naqliq siqlaf-awr nae yaeqlaf-anr heu tiqpov lawq nar arlawq ngaq-euq yaqmiq uqcif paw mirnae ngaq arduq aermawf geuf ma lawq aqyuif nyir deuq. Arciv aryamq taepar nar arciv yawsaq mirnae aryamq taepar nar khawf ni aqyuif nyir deuq-anr tiqpov par-aer gaq ma de arlawq. Arjeq nan-anr paw geuf paq ngar laf, uqshawq paw geuf paq ngar laf laer khawf sharnoeq noeq ma arlawq. Nymr nar aqjeq mirnae ngaq pur yaq ardzae-eu jeq la laer cantae tae ngeur-eu mirnae, arciv aryamq khoer taepar gharduq sharnoeq noeq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq khawf ni aerle nya mae arlawq. Aqgeu ngae yaq nar meuq mya nyir saqlaq ma-awr laer khawf ni aernoeq le nya mae laer khawf ni kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq khawf ni shar jeq mya. Aqjeq mirnae nar nawmaf cantae nae maqhaw naeq nar khawf ni, nawmaf maqngaeq naeq laf nar khawf ni, tiqpov nav maqnoeq dan jir-eu maqsiq nya jeq khawf jav mirnae aernoeq naeq laf yawf laer khawf ni shar jeq pyeuf ma arlawq. Ngar nymrcif comment tiqpov gaq de arlawq. Yawmuiq mya de saqlaq ma-or laejae-awq de, guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq laf keuv de, de arlawq. Uqcif muiqde, de arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngar cantae cantae hawnaeq laf-euq aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Guiqlanq byan ngar saqlaq ma-anr de, de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif cantae cantae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae ngar nymrcif arsaq saq gharduq arlawq guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf nymrcif ngaq naeq-aer 30 ghaq jeq jawrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif aryaq nar guiqlanq shar-awr nae, irnov guiqlanq shar-aq nar dawqcar tiqpyur narhaq-awr nae arsaq saq ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer-or guiqlanq huiqma de. Nymrcif yawshaef daefzir-awr nae yajawr geuf Miqyaer-or guiqlanq huiqma ngaq ma daefzir ghawqmya pov cawqtuq cawqdav jav mir-a. Aerkhawf ni nawq-anr jan nuijan heu ghaqbaq baq ni maqteq ni nawr jawrnae saeq naeqlaf uqtaf, Miqyaer-or tiq ghaq maqmawr nya khawf ni Miqyaer nawr mawrnya mae laer jan ma. Teumirnae nuijan hmq hmq siqdan ni nyaefcuf taq-awr nae, aqjeq keuvle teurle lawr khawf ni Miqyaer-or nawr hawcuf taq-awr nae yawdaef daef nya ni nawr jawrnae saeq naeqlaf siq nae shar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-or ngaq ma daefzir ghawqmya cirjaq yatanq puq lawr khawf ni yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan ma Miqyaer-or. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma de yawshawr sar nawr ngaq ma nae jawrnae saeq naeq-a siq. Nymrcif aryaq heu danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nawr jawrnae saeq naeq laf mae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Nymrcif hawnoeq aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav-awq nawq guiqlanq bi keuv lawr. Hawtae muiq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf-awr nae yufgeuf nya nawr jawrnae saeq naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif nyir arlawq, guiqlanq huiqma de. Yawqjawr nar-eu nar ngaq narkhan nar saqlaq ma burdawv lar mae lawr arlawq. Aerkhawf aqnymr nar aqyawf ngaq narkhan maqjav arlawq, maqpar jav mae. Aerkhawf ni aqyawf aryamq tiq yamq aqgeu ngae taepar nga laer tiqpov paraer naeq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq yaerbof jarjir jeq garkawv nae tafler-awr nae lawr. Aqyawf nar jawrnan ngae nar maeqbawq bawq jeq khawf jav hawr nae, yaerbof jeq-aq nae khawf ya joer laer mirnae, aryamq arciv yawshaq mirnae aryamq taepar gharduq khoer arlawq, sharnoeq noeq mae arlawq. Aryamq aqgeu ngae yamq-anr janrle laer dawq-anr nar khawf ni aqyuif nyir deuq-anr tiqpov bisiq bigaq ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer jawrgar nae oe-eu nuisar of jeq zaluf-eu lawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq